be, enn travay ki finn pran, mo pa kone exakteman konbien letan, me li finn pran kelke mwa kanmem. Biensir, avek konfinnman, li finn al inpe dousman. Me mem pandan konfinnman, nou bann koleg finn travay an lign pou ki bann travay la kontinie. Ki'nn aport sa desizion sanz de portay datan de 2013? Be, ekoute, portay 2013, mo donn ou enn sinp exanp, li pa ti pe mem kapav siport enn video. Si ou anvi plas enn video lor enn sit web, li pa ti posib. E pourtan, nou finn gagn depans boukou, boukou larzan pou fer enn sit web ki kapav et modern. Me enn sinp eleman kouma siport enn video lor sit web pa ti ena. Alor, an 2020, li inportan ki nou gagn enn sit web modern. Mo finn dir taler la dan mo diskour ki zordi, si enn minis, enn minister ena enn evennman ki zot pe fer, zot kapav mem live stream sa evennman la lor so sit web, ki pa ti existe. Alor, le bezwin ki fer nou bizin fer nouvo, parski infrastriktir, teknolozi finn sanze pandan 7 an. E zordi, la, nou bizin kapav adapte nou a lasitiasion d'aujourd'hui et demain. Se pou sa ki li inportan ki nou finn revwar le portay mem e nou fer li vinn modern, fasil e aksesib.